Guna megiken Kata Dibata i bas perpulungen jabu-jabunta enda, mari pebulat ukurta ras kita lebe ertoto. Toto kita. Tuhan Dibata si mada kegeluhen kami, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, seh i bas paksa enda pe kami kerina mejuah-juah ras isi jabu kami. KataNdu si erkuasa ibegiken kami me, e maka ajarindu kami alu KesahNdu si Badia, gelah i bas kerina situasi kami, KataNdu e si ngelayasi kami, si mpegegehi kami, gelah alu bage Bapa, kai gia persoalen si hadapi kami, tetap paguh ras megegeh kami, bahkan ngasup kami ncidahken kiniulinndu i bas kegeluhen kami. Ngerana Kam Tuhan, arah AnakNdu Jesus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta, si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta, e me 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh ayat 24. Mari sinin kerina pustakanta bicara rumah pe kam, gelah ras kita ngogesa, ras kita kari ngaloken pasu-pasuna ka i bas Tuhan nari. Ogeken kami i jenda nari. 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh 24. Ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata. Kai pe ujilah lebe. Cikep si mehuli, silahken kerina si jahat. Dibata si mereken kemalemen ate man banta, erbahanca kam badia i bas kai pe. Janah Ia si ngkawali kam, kesahndu, tendindu, ras kulandu bersih i bas kesalahen nari, asum kerehen Tuhanta Jesus Kristus pagi. Dibata si ndilo kam e setia kap, janah Ia si erbahanca maka si enda banci jadi. Sibar enda me pengogenta. Juah-juah man banta kerina, i japa pe kam, i jabu siapai pe kam. Sehat-sehatlah kita kerina, dingen megegeh kita erkiteken persadanta ras Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, bagi sieteh ras-ras, 1 Tesalonika enda surat Rasul Paulus man perpulungen Tesalonika. Ya. Engkai maka kirimna surat enda? Perpulungen enda mbaru denga pantekina. Istilah si genduari nina seumur jagung denga. Adi kapndu juma si mbaru denga si isuan kita, enca bage harus ka sitadingken. Dahndu banci nge enda jadi ukurenta, turah nge enda jong ndai, page ndai, gadung ndai, tah lang. Lalah enggo sungke-sungke wili, lalah enggo kais-kais si bengkala, banci kap bage bas perukurenta. Kira-kira perpulungen enda si mbaru denga enda ipanteki Paulus pe bage kam. Harus min sitadingkenna, sabap ipesega-sega kalak Jahudi ia, e maka harus tadingkenna. Lawes ia ku Berea, lawes ia ku Atena, e pe pekiak-kiak kalak dunga lawes ia ku Korinti. Tapi ukurna tetap lit bas Tesalonika. Uga nge enda perpulungen si mbaru denga e ipanteki ndai atena. Apakah enggo turah kiniteken je? Lalah enggo merap marpar, bagi cengkuru iparparken e. Gua nge ndia atena. E maka kedungenna isuruhna Timotius, anak rohanina guna ngenehen kecibal perpulungen Tesalonika. Perpulungen si kelengi Tuhan. Haleluya, puji Tuhan. Mulih me Timotius mereken laporen man Paulus. Laporen enda melala si positif. Engkai? Kepeken perpulungen enda enggo turah, enggo nggeluh je kiniteken. La kepe ban dekahna jelma ajari. te tutus tena si mbaru si la pe dengan ndekah banci kap bertumbuh alu mehuli. Ya. Maka je enggo turah kiniteken nina. Janah kiniteken enda pe enggo teridah arah perbahanen. Banci si nin bas ayat 3. Ya. Enda enggo sue ras, enggo lit bas perbahanenna kiniteken e enggo mempengaruhi perbahanen. Bage pe kekelengenna enda enggo nyata. I tengah-tengah perpulungen enggo nyata. Enggo teridah. Pengarapenna pe enggo paguh megegeh. Tentu lit percuban, tetap andalkenna Tuhan. Dan enggo kap paguh e. Janah hebatna nina ka, adi sioge ayat 6 seh 7, ya, katakenna je, maka perpulungen enda enggo banci jadi usihen man kalak si tek i Makedonia ras i Akaya. Luar biasa. Enggo ka banci jadi usihen, jadi teladan. Enda pe kap dah ndue luar biasa. Kuakap lo padah Paulus, kita kin pe megikenca meriah kang siakap. Adi lit kalak si tambah-tambah, si mehuli bas ia, kiniteken bas ia. Tapi i bas sada kerina lit denga kang kelemahen nina. Si perlu denga ilayasi kai e. Kepeken pernah kataken Rasul Paulus, "Kena kerina mehuli, Tuhan e reh me. Tuhan Yesus e reh me," nina. Enggo direh Tuhan, erkai nari kita latih-latih. Piah enggo lanai erdahin pe. Adi enggo la erdahin, dahndu, banci ka enggo ngeranai. Ranana e pe banci enggo papa. Ya. Jadi enda kerina lanai produktif. Erkite-kiteken atekna Tuhan nandangi reh, lanai kakna perlu ia erdahin. Oke. E maka, lit ka si mbiar, enggo reh pagi Tuhan e, si enggo mate mbarenda gua, nina ka. Ukurkenna ka keluargana si enggo mate, la kap pagi kami ras ku surga tena. Enda pe kadahndu jadi ukurna ka. Enda pe jadi soal. Enca bage lit ka kalak si memandang rendah. Ya, memandang rendah hukum. Erkiteken kai? Adi bas kalak Yunani, bas zaman sedeh, melala sur perdebatan, sab demokrasi nina. Dungna si la man perdebatenken pe enggo perdebatken. Termasuk kata Dibata pe, enda enggo iperdebatken alu cara-cara si la mehuli. Sehingga kurang banna kewibawan kata Dibata. Lit ka kalak si ipengaruhi oleh kiniteken si dekah, amoral. Kiniteken si dekah dahndu lit nina je i bas ersembah ku dewa-dewi, lit je, ya, katakenlah, isikapkenna diberu-diberu, ntah pe dilaki si la uli. Maka erbahanca kalak enda kurang setia bas perjabun. Dahndu enda pe kap banci ka nge enda jadi ceda, amoral. Ya. Bage pe lit kalak si nuduh Paulus enda lo man ikuten, ya. Rasul diktator ngah, nina ka, lo uliah, nina ka. Nina ka lo beginken ah, nina ka. Lit ka bage. Lit ka je perjengilen ntah pe perbaten. Enda kam piga-piga tole nari si begiken di samping si mehuli ndai, lit kepe si la mehuli. Nah, guna sada e me maka Rasul Paulus, maksud kami, ya, Rasul Paulus mereken surat enda guna mpegegehi perpulungen enda. Ya, gelah alu bage kedewasan kiniteken ndai tetap berlanjut dungna erbuah meramis ntebu. Ola kari sempat enggo ka bertumbuh, nce layu. Ya, tentu la e si iarapken. Em sebabna maka ikirimken surat enda gelah paguh bertumbuh berbuah perpulungen. Jenari perpulungen si kelengi Tuhan, arah bahanta enda ndai, endam piga-piga hal si, katakenlah, nasehat-nasehat praktis si situhuna mesunah nge siakap memahamisa. Si pemena, rikutken bahanta, ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Ya. Jangan padamkan Roh. Mungkin lit piga-piga nai i je, lit karunia-karunia Roh ntah pe pemere Kesah, apakah bernubuat, apakah ngajar. Lit ka je si ngerana ka, ya ah, si bagadaha nge lo teuh ah, ah labo payo ah, si penting praktek nge. Padahal lit je karunia-karunia si banci membangun perpulungen, enda ihambati, ipadamken pendahin Kesah e. E maka nina Rasul Paulus, "Ola ambati pendahin Kesah, jangan padamkan Roh." Si peduaken, lit ka jelma si menganggap enteng, e maka nina, "Ola anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata." Ayat 20, ya. Jangan anggap rendah nubuat-nubuat. Ya. Banci jadi lit ka je perpulungen e, ya, memandang rendah kata Dibata. Kata Dibata enda lit je nubuat, lit je sura-sura Dibata. Ya. Ya, kata Dibata enda kang seminggu si lewat, enda kang rebih, enda kang sendah. Ya, kai kin je kata Dibata ningen e. Enggo bas otakku kerina ena, nina. E maka lit pe ipesehken je kata Dibata, labo ia mehamat, sepele ia, enteng kapna, bage. Apalagi si nehken kata Dibata la ka akapna bagi ukurna. E maka mis nge, ya lah, la akapna pas. Jagona aku asang ia nina. Lit kang kalak si bage. Ise pe nehkenca kata Dibata erkuasa. Mehuli ntah la mehuli motivasina, kata Dibata erkuasa. Ya. Nah, e maka nina Rasul Paulus, "Ola kam enteng, menganggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata. Ise pe nehkenca, ola kam anggap enteng." E maka si peteluken, kai pe uji lebe, cikeplah si mehuli. Ya. Ujilah segala sesuatu, peganglah yang baik. Tentu perpulungen si kelengi Tuhan, perpulungen Tesalonika, kerina si mehuli, ajaren-ajaren kata Dibata, lit nubuat, karunia-karunia Roh, lit pemeteh ras si debanna, ya. Enda kerina bengket, ya. Pemere-pemere Kesah, bengket kerina man bana, banci terpesona ia, banci cocok kapna. Tapi i bas ade pe nina Rasul Paulus, "Uji lebe, ujilah segala sesuatu." Kenca enggo keretehndu maka mejile, maka baru kita pegang, baru kita pakai sebagai landasan hidup. Ya, tapi uji lebe. Ya, ola keri, katakenna je, ya. Lit je kalak si nehken nubuat, lit kalak si nehken kata Dibata, ih, payo kapna, ya, payo kal kapna. Tapi pengajarna papak, contoh. Ya, lit si ngatakenca, "Adi si enggo endesken melala persembahan ku gereja, la pe sampati orang tua bancing," nina. Dandu. Seolah-olah rohani, tapi bancing la rohani. Adi enggo pe kita mehuli nehken persembahen, tapi la kita erkeleng ate man orang tua, ciga ateku persembahenndu e, nina Tuhan. Jadi labo payo. Adi lo kam sunatken, labo kam masuk surga, nina ka. Ai la kam peridiken ku lau belina, lo kam banci masuk surga, nina ka. Lit ka kap si ngerana bage, maka enggo ka pe peridiken, peridiken ka sekali nari. E pe kap ahndu, la ka bo pas. Ya, mempermain-mainkan nama Tuhan. Dage perpulungen si kelengi Tuhan, kai pe uji, maka ijemak. Ya. Si peempatken, silahken kerina si jahat. Ya, silahken kerina si jahat. Ya. Perpulungen si kelengi Tuhan, maka banci silahken si jahat, tentu lit bas kita pemeteh. Pemeteh kerna kata Dibata, gelah sieteh apai si ngena ate Dibata, apai si lang. Enca bage, di samping perlu pemeteh, harus ka lit bas kita pengawasen. Adi ikataken 1 Korinti 15 ayat 33, pergaulan si la mehuli ncedai biak si mehuli. Pergaulan yang buruk merusak kebiasaan yang baik. Mehuli pe kita adi temanta je idahndu kerina si la uli, dungna banci kita terpengaruh. E maka silahken kerina si jahat, pahami lebe apai kin si bujur apai si latlat, ence babai dirinta. Adina nterem je si jahat, ola ita ndekah-ndekahsa. Adi si mehuli je, ndekah pe kita erhuli nangkar kita je. Bage ia. E maka perlu kita metenget, bage maksudna. Jenari si terakhir ayat 23 ras 24, nah enda situhuna pertoton Paulus man perpulungen Tesalonika si nguda enda ndai. Dibata si mereken kemalemen ate man banta, ayat 23. Si erbahan kam badia i bas kai pe, janah Ia si engkawali kam, kesahndu, tendindu ras kulandu bersih i bas kesalahen nari asum kerehen Tuhan Yesus Kristus pagi. Jadi enda pertotonna maka Dibata nge si mereken kemalemen ate man perpulungen e. Ia nge kari si mpebadiakenca. Ia ka nge kari si ngkawali perpulungen e subuk perukuren, tendi ras kulana kerina, Tuhan si ngarak-ngaraksa, seh pagi kerehen Yesus pedua kaliken pagi. Janah bas ayat 24 ikatakenna maka Dibata si ndilo kami setia kap. Jadi la perlu kita ragu, maka Dibata si sembah kita, Ia setia. E maka kai si padankenna patut si jemak. Ya, enda me ia. Alu bage la kita kecewa. Perpulungen si kelengi Tuhan. Alu palas kata Dibata enda ndai me kerina, maka kita seh ku bas sada tema, ujilah lebe, cikeplah si mehuli. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi kita ngerana kerna uji, kuakap kita enda kerina usur nge enda menguji. Ya, la gia galang-galang kal. Kuakap maksudna. Te nukur ikan kam nande-nande me nihenindu kerna pai ujindu, mejil denga ntah lang. Bage pe nukur sayuren, nukur pakaian, ya kan? Ya, milih sekolah, milih ingan tading, ras terusna, ras terusna. Kita enda terus nge enda menguji, ya, apai si mehuli, adi si mehuli maka sipilih. Bungkus, ya, tukur. Bage sedi. Enda perlu nge, enda rusur nge silaksanaken. Maka lit nina istilah salah pangkas, enda banci kita konsekuensina mela sada bulan ntah sada bulan setengah, adi kita salah pangkas. Adi salah kita muat pasangan nggeluh, perbulangen ras ndehara, enda banci seumur hidup ateta mesui. A ninta B nina, K ninta kolu nina, tentu. Ndi bage kak du temanta nggeluh me, banci ngkertang kita labo ban la kurang gizi. Ya, enda em salah pilih ndai. Apalagi salah pilih juru selamat. Iya. Selama-lamanya kita menderita di api neraka. Maka perlu kepeken kita enda menguji, gelah ula kita salah pilih. Kecewa kita kari, bahkan menderita. Menurut berita dahndu mobil ntah pe kereta atau sepeda motor pe lit nge prosesna. Lit ahlina nen apa itu kebutuhan konsumen di negara ini, di negara ini. Ya, maka ban barangna, ya, ban create, ya, make, ya, to make something, ya, ban kereta atau mobil jenis ini. Nah, maka enggo dung iuji, entamken ku ja, pake dalan sada enda, pake dalan becek. Adi enggo bandel ia, wah, ini kan bagus, ya. Ini yang diharapkan oleh konsumen. Maka iklanken. Ya, maka dung iklanken, pasarken. Pasti adina memang teruji mejile, pasti akan banyak permintaan, ya. Melala si nukursa. Bage me ia proses. Maka kita selaku si erkiniteken man Tuhan pe, i bas kegeluhenta, baik bas rohani, bage bas geluh tep wari, perlu kita menguji. Gelah ola kari si reh era banci kita kecewa. Ya, kecewa hari ini selama-lamanya. E maka, pengajaren nubuat si seh man banta pe, baik arah YouTube, arah Twitter, arah WA, arah kai pe, surat kabar, televisi, nah, enda pe harus iuji. Ya. Lit kari hamba Tuhan si beluh ka ia ngerana, ya kan? Maka mempan kandu bas pusuhndu. Enda banci ka kita bana papak. Harus siuji. Uga ngujisa? Uji alu kata Dibata. Nin ka uga kegeluhenna. Enda pe bagi merenda, me lit merenda mangapin si buena merenda, kuakap singet denga. Sada aliran si ngatakenca kiamat me, reh Tuhan tanggal sekian jam sekian nina. I bas sada perpulungen si kelengi Tuhan, kita harus menguji. E maka si peduaken antara lain e mekap, selaku kalak si erkiniteken pe roh-roh si seh man banta pe enda harus siuji. Ya, adi sioge 1 Johanes pasal 4 ayat 1 nina, "O kam si kukelengi, ola kam tek man kerina si ngaku maka i bas ia lit Kesah Dibata. Tapi ujilah lebe guna metehsa ntah kin payo kesah si i bas ia e rehna i bas Dibata nari. Sabap enggo nterem nabi-nabi perguak." Perpulungen si kelengi Tuhan, roh-roh pe harus sinen ise si nehken kata Tuhan e pe harus sinen roh kai si bas ia e. Sabap gundari enda pe enggo melala nabi-nabi perguak nina. Enda pe siuji. Kinitekenta pe iuji. Ya. Adi 1 Petrus 1 ayat 6 nina, "Percuban e tujunna gelah ncidahken kinitekenndu tuhu-tuhu tah lang. Emas si banci ceda pe isepuh alu api. Apai denga ka kinitekenndu si ndauh ergan asang emas." Kita enda pe dahndu sangana iuji gundari enda. Apakah kita enda erkiniteken tah lang? Tek kita man Dibata tah lang? Ngasup Dibata nampati kita tah lang? Enda pe iuji kita kerina enda. Ya, sangana iuji. Apakah kinitekenta e emas atau kinitekenta e kaleng-kaleng? E banci emas min kerina. Ya. Bage pe terkait ras pokok pikirenta sendah soal IT ras ulihna nina. Enggo sieteh ras-ras hampir, ya, kuakap gundari sekitar 175 juta pengguna media sosial, atau sekitar 64% dari 275 juta penduduk Indonesia lebih kurang, ya, sekitar 64% make media sosial. Tek aku, warga GBKP pe enggo hampir kerina lit media sosial, bahkan Androidna. Alu e situhuna e pasu-pasu si luar biasa. Melala informasi, melala, katakanlah, pendidikan, pengetahuan, ya, si banci sidatken jenari si berkatna luar biasa. Banci kita erdahin, banci kita ngirimken sesuatu data ras debanna. Ya. Tapi i bas pasu-pasuna si mbue e, melala si perlu siuji. Sabap je pe banci ka rehen erbage-bage informasi si membahayaken kita. Si ncedai kinitekenta, si ncedai jabunta, si ncedai kegeluhenta ras lingkungenta. Ya. Nah, enda pe kita harus hati-hati. Enda pe uji lebe. Apakah produk-produk, ntah pe, katakanlah informasi membangun ntah lang? Nah, enda perlu siuji. Pertanyaanna, uga maka ngasup kita nguji si enda kerina, gelah dat kita si mehuli si banci sijemak ndai? Maka banci kita nguji, tentu harus lit pemeteh ras hikmat bas kita. Lang uga ninta nguji sa la sieteh mentar, la sieteh mbiring pe. Sinin warna ningen, ja nge sieteh. Ya. Sekolah atau university si menghasilken tamatan si mehuli haruslah penguji pengajarna pe orang yang capable, kalak si mampu. Labo ia mampu gua ka nina banci ngajar, apalagi menguji. Maka bage ka me kita kerina si tek man Dibata. Maka ngasup kita nguji sesuatu. Apakah hal-hal rohani, firman Tuhan, nubuatan, karunia-karunia roh, bage pe informasi-informasi bas doni enda, maka banci kita mengujisa, kita harus memiliki hikmat. Hikmat pengetahuan. Firman-Mu adalah pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Firman-Mu adalah kebenaran. Kata Dibata e me asamta, e me hikmat si ibereken Tuhan. Bena-bena kepentaren malang man Tuhan. Kuan-kuan 1 ayat 7. Katandu kap kebenaran. Yohanes 17 ayat 17. Jadi harus enda sipahami, harus enda sipelajari terus-menerus. Gelah alu bage kai pe reh, oh enda labo enda teman enda. Oh enda racun nge enda. Oh enda teman, oh enda pasu-pasu nge enda. Oh enda vitamin nge enda. Bage ia, maka perpulungen si kelengi Tuhan, kita harus kerina lit bas kita semangat terus-menerus guna ngorati kata Dibata, hidup dalam firman Tuhan. Gelah alu bage ada kekuatan, ada imunisasi, ya, lit i je imun, lit i je vaksin si banci membuat kita bertahan terhadap serangan-serangan si la perlu bengket ku bas kiniteken ras dirinta. Tapi bas sada ndai kita kerina ndai ingetken Rasul Paulus, maka ola ka sempat kita menghambat Kesah Si Badia, jangan pula kita anggap enteng dengan pekerjaan-pekerjaan Tuhan. Maka harus semuanya diuji, semua yang jahat harus kita tinggalkan. Nah, bage ia. Nah, ndauh perpulungen si kelengi Tuhan, alu bage. Maka kai pe si jadi bas kegeluhen enda, adi enggo kita ngasup mengujisa, maka banci kita ndatken si mehuli. Si mehuli e me Kata Dibata, nggeluh bas Kata Dibata. Karina si sue ras si ngena ate Dibata, enda me si membangun rohaninta, pertumbuhen rohaninta banci bertumbuh mehuli, bertunas, berdaun, enca bage erbuah, meramis, e maka si ngenen-ngenen pe malem atena. Si manca apai ka. Bage me situhuna iarapken Rasul Paulus, iarapken Tuhan pe, gelah kita kerina bertumbuh nandangi perpulungen Tesalonika bage pe kita si hadir enda. Dage perpulungen si kelengi Tuhan, apalagi i bas situasi jamanta si bagenda rupa, kita enda pe sanga iuji nge. Kusungkun kam, uga nge i rumahta sekalak-sekalak, siban nge renungen pagi-pagi, renungen pagi, pulung jabu-jabunta, uga nge, anak-anakta kerina, uga nge kadu kiri-kiri. Ola kita anggap enteng. Perpulungen si kelengi Tuhan, harus kita hati-hati. Neraka itu ada. Surga itu ada. Mari diuji. Kita ini yang datang ini membawa kita ke surga atau ke neraka? Andi bagenda pe reh COVID-19, kita tak peduli nandangi Tuhan, ola kita kari bagi kalak si nggeluh i bas zaman Nuh. Kita merasa enteng terhadap persinget Tuhan. Tuhan pasti enggo mpersingetisa bagi persingetina Nuh. Tapi semua menganggap enteng. Eh, ngapain pula Nuh itu? Itu pekerjaan sia-sia, bodoh, nina. Erkai ka kin ka erkiniteken, renungen pagi, ertoto, arah Dibata man ndai konteh, nina ka. Kita menganggap enteng. Padahal kita kerina, setuju atau tidak setuju, mate nge kita kerina. Kecuali reh pagi Tuhan Yesus pedua kaliken. Dengan COVID-19 atau tanpa COVID-19, kita enda lit nge ku bas akhir kegeluhen. Labo kupebiar-biar kam. Tapi bagenda pe enggo ibahan Dibata persinget man banta, kade manusia pe la lit man andalenken, tapi la kita tutus ertoto. La kita sihamaten antara bapa ras nande, anak ras orang tua. Serayan Tuhan pe la diatendu. Serayan Tuhan pe la diatena perpulungen. Situhuna kita merasa anggap enteng. Adi bage ola pagi kita sengget. Adi kita pagi masuk ku bas neraka. Enda kuakap persinget Tuhan luar biasa, sama seperti zaman Nuh, sama seperti zaman Sodom ras Gomora. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, kesempatan enda, mari kita siuji dirinta. Apakah kita enda sekerajangen Tuhan? Apakah kita dalam arak-arakan ke sorga atau kita arak-arakan ke neraka? Ate Tuhan la bage. Kita nggeluh bas si mehuli kebenaran firman Tuhan. Kai pe si jadi luta mbiar. Adi Yesus ras kita, kai nari kebiarenta? Me bage nina. E maka bagem Tuhan Yesus memberkati, kai pe ujilah ras Dibata kita, kai pe la kita mbiar. Tuhan masu-masu ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, sampati kami, gelah ngasup kami menguji diri kami, menguji kai pe si reh man kami, gelah kami erdalin i bas si mehuli si rehna bas Kam nari. Alu bage kai pe kami la perlu mbiar, sabap Tuhan ras kami. Malem ate kami. Kematen pe taluken kami. E maka sampatindu kami kerina gelah megegeh paguh, terlebih i bas menghadapi virus corona, iman percaya kami megegeh, janah secepatna pemerintah ras kami kerina ngasup menanganisa, jenari lampas virus enda ndauh bas kami nari. Kam dage si nemani kami ras kerina isi jabu kami. I bas AnakNdu Jesus kami ertoto. Amin.